Zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tuaj ua laj kab teb na, muaj muaj kab mob ces tuaj nyob teb lawm xwb os. Tuaj ua laj kab teb na, yuav cog nplej lawm na. Peb ua laj kab teb na, hnub no na, puag pem no ces peb xov es cov xov hlau tuaj pos xwb yom. Xov cov xov hlau tuaj pos xwb na, ho sab nrad no ces peb thiaj li xov ntoo ib yam li puag ta kuv thaij rau nej saib ntawd. Ho puag tim tej roob no kho siab zim xwb na, nej saib lawv ua teb ntau ntau. Puag tim tej no tej qho pom kub kub hnyiab ntawd ces yeej yog neeg ua teb tag du lug, me toj roob hauv pes mas kho siab zim xwb os lawm. Ho ntawm qhov no ces lawv twb muab ua teb tau ob peb xyoos no, twb ciaj quav poj tag na, hav paj dawb lawm xwb os. Tam sim no ces kuv tus nyab tseem tab tom muab cov ntoo no coj los es txhos rau no yom, ces peb yuav thiaj cov ntoo loj loj coj los tso rau nyuj twm thiaj nkag tsis tau na. Cov neeg nyob toj siab ces yeej niaj xyoo niaj xyoo ua teb li no li xwb os. Nej saib kuv sab tes seb haib npaum no. Seb peb xov ib hnub puag nram no los ces los txog ntawm no. Tam sim no kuv tus nyab thiab kuv tij laug nkawd tseem tab tom thiaj tus ntoo no coj los mus nias qhov laj kab puag ta na. Kav kav ib hnub no sab tag kuv ces noj tsis tau mov li. Mob ncaj npab tag li na, seb nkawd tab tom nqa los mus ntag na. Hnyav tiag tiag li na. Lub neej nyob toj siab tsis yooj yim kiag lawm. Tsis ua los tsis tau noj ces thiaj lam ua ua, tab sis mas sab tshaj plaws li na. Mob qhov tid tag lawm os. Tsis mob qhov vias no, mob qhov tid lawm. Tam sim no ces tau kiag na, tiav kiag tshuav lub rooj vag yuav ua hla mus mus los los xwb yom. Tam sim no ces tiav kiag na, twb yuav tsaus ntuj los. Ces li ntawd sib ntsib dua na, cov phooj ywg uas tsis tau pab nias tiv tam kuv no los pab txhawb txhawb nqa kuv thiab na, sib ntsib dua os.